Halo semuanya, selamat datang di YouTube channel Immanuel dan Tamara. Perkenalkan, nama saya Tamara Purba. Saya berprofesi sebagai dokter spesialis paru di salah satu rumah sakit swasta di Pematang Siantar di Sumatera Utara. Di video kali ini saya akan membagikan informasi tentang masalah kesehatan, terutama kesehatan tentang paru-paru. Nah, saya akan membahas tentang batuk. Saya mau menjelaskan bahwa gejala penyakit saluran pernafasan itu ada 5. Yang pertama adalah batuk, kemudian batuk darah, kemudian ada nyeri dada, kemudian ada sesak nafas dan nafas berbunyi. Di video kali ini saya akan membahas tentang batuk. Nah, apa itu batuk? Batuk itu merupakan cara tubuh atau respon tubuh untuk mengeluarkan benda asing maupun lendir dari saluran nafas. Jadi, batuk itu sebenarnya adalah bentuk pertahanan tubuh untuk melindungi tubuh terhadap benda asing yang masuk melalui saluran pernafasan. Batuk itu juga merupakan suatu gejala adanya penyakit dalam sistem pernapasan. Jadi, teman-teman harus ingat bahwa batuk itu bukan penyakit tetapi merupakan gejala. Seperti misalnya ada yang bilang, kamu sakit apa? Saya sakit demam. Nah, demam itu juga bukan penyakit ya teman-teman, tapi gejala. Dan gejala-gejala itu ada penyebabnya. Nah, penyebabnya itu adalah penyakit. Nah, batuk ini adalah gejala dan batuk ini ada penyebabnya. Nah, untuk mengetahui penyebab daripada batuk itu, kita harus memperhatikan onset. Apa itu onset? Onset itu artinya adalah sejak kapan dimulai batuk itu. Nah, ada batuk yang dinamakan batuk akut. Batuk akut dikatakan apabila batuknya terjadi antara kurang dari 2-3 minggu. Nah, kemudian ada dikatakan dengan batuk kronis apabila batuknya sudah terjadi lebih dari 8 minggu. Apa saja penyebabnya? Yang pertama adalah untuk batuk akut. Itu biasanya disebabkan oleh infeksi virus. Jadi infeksi virus datang masuk ke saluran pernapasan, kemudian menginfeksi saluran pernapasan ataupun paru-paru. Kemudian aspirasi benda asing. Apa itu aspirasi benda asing? Aspirasi itu maksudnya adalah masuknya benda asing ke dalam saluran pernafasan. Contohnya gini, misalnya kan kalau teman-teman pernah makan nih kan, terus sambil ngobrol-ngobrol tiba-tiba keselek terus batuk kan. Nah, itu artinya apa? Ada makanan yang masuk ke dalam saluran pernafasan dan respon saluran pernafasan atau respon tubuh kita mengeluarkan makanan tersebut dari saluran pernafasan kita adalah dengan cara membatukkannya. Nah, kemudian aspirasi zat iritan. Zat-zat iritan itu apa saja contohnya? Seperti amoniak, kemudian asam klorida, dan lain-lain sebagainya. Zat-zat iritan ini bisa menginfeksi saluran pernapasan dan menyebabkan batuk. Kemudian alergi. Nah, alergi ini bisa alergi obat, alergi makanan, dan lain-lain sebagainya bisa menyebabkan batuk. Kemudian untuk batuk kronis biasanya disebabkan oleh GERD. GERD itu apa? GERD itu adalah penyakit saluran pencernaan di mana asam lambung itu naik kemudian sampai ke kerongkongan sehingga mengakibatkan batuk. Kemudian batuk kronis itu juga bisa disebabkan oleh karena merokok yang lama. Kemudian bisa disebabkan oleh penyakit paru. Nah, untuk menilai apa penyebab batuk itu, kita juga harus memperhatikan waktu terjadinya batuk itu. Karena ada penyakit-penyakit paru tertentu yang ada khas batuknya kapan waktunya. Misalnya nih contohnya, pada pagi hari biasanya batuk itu terjadi oleh karena penyakit bronkitis kronis atau PPOK. Apa itu bronkitis kronis? Bronkitis kronis itu adalah infeksi saluran pernapasan. Nanti saya akan bahas di video selanjutnya. Kemudian bisa disebabkan oleh PPOK. PPOK ini adalah penyakit kronis oleh karena merokok. Jadi biasanya bronkitis kronis ataupun PPOK ini bisa menyebabkan batuknya itu terjadi pada pagi hari. Kemudian terjadi pada siang hari. Biasanya penyebabnya adalah sinusitis kronis dan GERD. Kemudian pada malam hari biasanya itu disebabkan oleh penyakit asma. Nah, kalau batuk kan biasanya ada dahaknya,
Ada yang ada dahaknya, ada yang tidak ada dahaknya. Nah, kalau misalnya teman-teman punya atau mengalami batuk yang ada dahaknya juga harus diperhatikan. Apa saja yang harus diperhatikan dahaknya? Yang pertama adalah warna. Nah, biasanya nih kalau misalnya batuk dengan dahak berwarna putih, itu biasanya sering terjadi pada penyakit bronkitis kronis atau PPOK. Kemudian apabila dahaknya berwarna kuning, itu biasanya oleh karena adanya infeksi saluran nafas bawah akut. Kemudian apabila dahaknya berwarna hijau, itu biasanya oleh karena infeksi kronis. Kemudian di dahak itu juga harus diperhatikan baunya biasa atau baunya seperti bau busuk, karena ada penyakit paru yang menyebabkan dahak itu berbau busuk. Kemudian jumlah, kita juga harus perhatikan jumlah atau volume atau banyaknya dahak. Apakah sedikit, banyak, sedang. Nah, kalaupun banyak itu sampai berapa banyak itu kita harus perhatikan. Nah, demikian informasi dari saya tentang salah satu gejala pernafasan, yaitu batuk. Nah, kemudian saya akan membahas lagi di video selanjutnya. Jika ada teman-teman yang ingin bertanya, boleh dituliskan di kolom komentar. Nah, atau bisa langsung konsultasi ke saya melalui aplikasi Halodoc. Caranya, teman-teman bisa langsung konsultasi ke saya melalui aplikasi Halodoc dengan cara download terlebih dahulu aplikasi Halodoc, kemudian buka menu chat dengan dokter, kemudian scroll ke bawah dan pilih selebihnya. Kemudian scroll ke bawah lagi dan pilih spesialis paru. Dan pilih nama saya, scroll ke bawah, cari nama saya Dr. Tamara Christine, MCAT Paru, spesialis paru. Saya available setiap hari pukul 4 sore sampai pukul 6 sore. Demikian video ini, sampai jumpa di video selanjutnya. Terima kasih.